Өткен бағдарламалардың бірінде 91 тобының айыптама бейнебаян тамашалаған жандар миллионнан асты деген едік. Енді міне оның өзін тағы бір әнші жалғады. Ол Айгерім Қалаубаева. Жаман деп қарамашы, басқаша ойламашы. Жанымды берем, бақытты етем, тек мені тастамашы. Қаңтар айының басында жарқ көрген туындыны енді ғана миллион көрермен тамашалапты. Осылайша біздің тізімімізде Айгерім 22-ші миллионер атанды. Құттықтаймыз. Айтпақша құрметті көрермендер, YouTube-тағы Гаку TV каналына жазылуды ұмытпағайсыз. Себебі көрер қызық тек бізде.